Avanersuarmi qilalukkat nalliusimaaleruttorput. Kitaanilu innuttaasut nutaarsuarmik mattattuassaqarnissaq qilanaaraat. Qaanaamili piniartut pisaminnik tunisisinnaanngillat. Upernaaq qaleralinniarnermut tunisinut unitsinneqarmat juunimi tassanngaanniit tunitsivimmut Royal Greenlandimut matunikuuvoq. Qaanaami tunitsiviup tunitsivigineqarsinnaannginneranut suna peqqutaanersoq Qanoruumiit paasiniaratsigu Royal Greenlandimiit nassuerutigineqarpoq tunitsivik 2013-imili ajuusaarnartumik ingerlasinnaasimanngitsoq. Ilanngullugulu akissutigineqarluni qerinassuartitsivik aaqqinniarneqartoq. Kisiannili. Massakkulli paasivarput atortut umiarsuarmut kingullermut angumersisinnaanngitsut. Aatsaalli aappaagu umiarsuarmut tikissinnaasut. Niels Ole Møller, Royal Greenlandimi ingerlatsinermut pisortaq allagaqarluni ilaatigut taama akissuteqarpoq. Qaanaamili tunitsiviup ajornartorsiutaa pillugu sukumiinerusumik oqaaseqarumanani. Piniartulli erloqipput. Soorunami piniartuugaanni akisoorujussuuvoq. Ullut tamaasa qaammatikkaartumik eqqaavimmut, anartarfimmut, kalleriinneranut akiligassat takkussuuttuarput. Assut tamanna erloqinartorujussuuvoq taamatut tunitsivissaqarani ingerlarusaarneq. Qaanaamilu innuttaaqataasut ilungersoqataapput. Piniartunik tunitsivissaqannginnami ilaqutaasunit ingammik meeraqalinnut tassa aningaasarsiutissatsialaagaluarpoq aasaanerani qilalugaqarluarnerani kisianni mattani massakkut tunisaqarsinnaanngivipput ajoraluartumik. Qilalukkallumi ulluni makkunani nalliusimaarluaraluarput. Assorujussuaq ajuusaarnarpoq. Taamatut tunitsivissaqartitaannginnermi ulluni ukunani qilalukkat nalliusimaarfiini assut ajuusaarnarpoq. Taamatut periarfissaqartitaannginneq.